Malaika, Malaika, Agbolive, Agbolive. Iran sẹ ya mama ẹghẹ ni o. Dọmọ. Vbọ ye na? Dọmọ. Doko. Uma. Dọmọ sa. La osa ghe ru owa pa. Ya ghe ghe dọrọ. Mi gbinna ne ọ sunu. Ọ wẹ ne ovbi ẹre wanrre, ọ do ghi kpe iwe. Aniki. Mẹ nọ o. Come. Ada ọba. Kọ. Dọnu nẹ mọ ẹ. La Osagie nẹ mọ ẹ. Osagie nọ ni khin. Boyfriend mẹ nọ. Boyfriend. Osagie nọ da fi mẹ. Ọ rhie okhuo nẹ, ọ ma khama mwẹ ghi rẹn rhie okhuo nẹ. For your information, mọ ọvbokhan Osagie nọ diọn. Egba khian mwẹ nọ. Ọkpa ne ma kere, ọ ma khama mwẹ ghi rẹn rhie okhuo nẹ. Ọ ma tama rẹn mwẹ okhuo. Ẹ o. Ọmọ okhuo, ọ ma ka mẹ. Wẹ i ye dede vbene uwẹ ru ya ru. Ọ ma mu uwẹ, ma mu uwẹ, wẹ na tie mẹ dede. Uwẹ ghi tie mẹ dede, uwẹ ghi tie egbe uwẹ re. I la rre o. Rhunmwuda uwẹ i wa ghe egbe uwẹ gbughugbughu. Vbene a ghẹ gbẹdin, wẹ na ghi wu mọ ghi re dede. Uwẹ tie mẹ gbẹdin. Eri khare. Uwẹ tie mẹ gbẹdin. Eri khare. Ya ma mwẹ ne u khian mianmian. Emwi ne u do gualọ wa ta. Ya guẹguẹ hẹ mwẹ. Iye mwẹ. Ah! Wẹ na rhie obọ gbe imẹ obi. Wẹ na rhie obọ gbe imẹ obi. Mẹ, wẹ vbe a miẹn owẹ. Iye mwẹ. Gbe mwẹ obi. Igbu ẹ. Ọ si mwẹ ọdọ. Lare, wa wo vbe na. Gbẹmẹ, ẹ na kemi o. Ẹ na kemi o. Gbàgẹ́ ìgbìnà. Gbàgẹ́ ìgbìnà. Gbàgẹ́ ìgbìnà. Urie. Gbàgẹ́ ìgbìnà. Urie. Urie. Oh, gbàgẹ́ ìgbìnà. Oh, gbàgẹ́ ìgbìnà. Ya gbọ mwa. Gbàgẹ́ ìgbìnà, Osagie. Ọ̀nà ya gbọ mwa. Ọ̀nà ya biaka. Ya gbọ mwa. Sẹmẹ. Wa lare o. Osagie na viọ dede va diọn wa. Iran do gbinna rescue vbe owa mwẹ. Osagie na evba ibiẹka Osagie, Osagie. Evba ne ọ khẹke ne Osagie do avẹ. Wa ghe Osagie. Asiri ọdọ, mudia. Iji, ditian iwere gbinigbina vbe nẹ. Iye kua mu ya, egbinna mẹ gha mu, ere mẹ ya wẹ. Osagie, wẹ ke gbinna, wẹ ke, ọ na spa mẹ vbe nẹ. Iye. Ọ na wa mu gọ. Ẹ mu ọba rẹ do. Praise the Lord! Praise the Lord! Wa ru Osa! Praise the Lord! In the olden days, Ẹghẹ ne imẹ na rrọọ, God spoke unto the world. Osanobua na fili spoke. I said he spoke unto the world. Osanobua na fili spoke egbe kẹn. And he said, Ọ na wẹẹ. He said, Ọ na wẹẹ. If you believe in him, Ọ wẹ uwẹ gha yi irẹn yi. Whosoever, Ọ wẹ ne ọ rhirhi mu orhiọn yan irẹn. Whosoever, Ne ọ rhirhi mu orhiọn yan irẹn. That believes in him, Ne ọ rhirhi mu orhiọn yan irẹn. Will not perish. Ọ wẹ wu. Will not perish. Ọ wẹ wu. But have everlasting life. Wa mu orhiọn etẹnitẹ. If you believe, say, Right on, Pastor. You're in the spirit. Hey! Today is going to be a great day. Amen. Something wonderful is going to happen in your life today. Amen. But before we go ahead, at this very moment, Ẹghẹ na wa ye nana. Shake our body. A wẹ egbe. To the music of the Most High God. A wẹ egbe nu Jesu. As the choir, the choir give us a beautiful song. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Song. Wa ya lare, wẹ lare na do rhie ekpọnmwẹ ne Jesu ne ogie. Wa ya lare na do rhie ekpọnmwẹ ne Jesu ne ogie. Wa ya lare, wẹ lare na do rhie ekpọnmwẹ ne Jesu ne ogie. Wa ya lare, wẹ lare na do rhie ekpọnmwẹ ne Jesu. Wa ya lare, wẹ lare na do rhie ekpọnmwẹ ne Jesu ne ogie. Wa ya lare, wẹ lare na do rhie ekpọnmwẹ ne Jesu. Wa ya lare, wẹ lare na do rhie ekpọnmwẹ ne Jesu ne ogie. Ee, Jesu ne ogie. Ee, Jesu ne ogie. Ee, Jesu ne ogie. God is good. The God is good. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Wa ru Osa. Nah, let's not drag it too long. When I see it, it's testimony time. It's testimony time. Are you hearing me? Testimony time. A time to be glorious in the presence of our Lord. Hallelujah. If you know you have a testimony today, and you want to show it in the presence of the congregation of the Lord, come out now. You will come out now. And let the Holy Ghost take control. Any testimony? Oh, brother. Yeah. Tell the church the testimony. Pastor. Erọnmwẹ ọkpa wa khia mwẹ. Ne u ya la erhunmwu mẹ, ebe eva wa khia mwẹ. Hey! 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 Praise Master Jesus! Wa hẹn mwẹ nọ ta? Ya tuẹ, ya tuẹ, ya tuẹ, gu mwẹ zẹ do. Gu mwẹ zẹ do. All right, Pastor. Wa hẹn mwẹ nọ ta? Ọ na ye ehọ ọkpa ya hẹn mwẹ. Ehọ ọkpa ni, ọ khian te wa yin. Sokpan wa rẹn ne ọ sunu. Rhunmwuda wa rẹn ebe ne ọ huanrẹn khare wẹẹ, if your hand will make you to sin, cut it off so you can make heaven. A i miẹn wẹẹ ehọ ne ọ kẹre ọ ya hẹn, ọ hẹn emwi dan. Emwi dan do a bọkhọ yọ ẹko. Ọsọba na wẹ i na erhunmwu, ọ na khui eva. Hallelujah! Amen! Ọ vbe ye rua. Praise the Lord. Hallelujah. Wa ru Osa vbe uyi. Uyi Osa. Wa ru Osa vbe uyi. Uyi Osa. Ah. Eo. Uyi Osa. Wa hia wẹ ẹse o. Eni rre ba ekpọnmwẹ, ni do kpọnmwẹ, epasima. Rhunmwuda, emwi ọyunnuan nọkhuọkhua ne ọ ru mẹ, ẹ do rhie ekpọnmwẹ yi. Right on. Praise the Lord. Ọ na miẹn ẹdẹ ọkpa gha rrọọ ne pastor la erhunmwu ne ima. Ọ ghi la erhunmwu ne ima, ọ na ta sẹrriọ wẹẹ, emwi ima gha wi, emwa ni vbe viọ ẹre ni, iran gha werriegbe viọ ẹre gi ima. Yes, sir. Yes, sir. Ẹdẹ ọkpa ke gha rrọọ, e ra sẹtin mwẹ na rhie ẹre, I na rhie ẹre ye uhunmwu iba ẹre, gbe kede bu ẹre ọghe ima ye evba, a ya ọghe ima. Yes, sir. Ne ọ ma wu ima rre emwa. Yes, sir. Ma ghi rre evba. I na wẹ, I na do ya a ye, I na wẹ, ẹ te rọ vbe evening service. Wẹ u ta vberriọ wẹ, ne ọ ma rre evening service, wẹ ọ vbe nọ ye hẹ. Kakabọ. Ẹ na wẹ, I sẹtin gualọ iran sẹ, ẹ na rhulẹ a dee. Yes, o. A i wa le unu ne ẹdẹrriọ, odẹ egbe mẹ wa tue ba ẹre, mẹ ghe ha sẹtin, iran na fiọfiọ kpọnmwẹ. Praise the Lord! Praise Jesus! Hallelujah! Wa ru Osa vbe uyi! Uyi Osa! Osa ma gbe o! Ẹ wa miẹn pastor, uwẹ sẹ, you are blessed. Uwẹ sẹ. You are blessed. Kpẹgbẹ, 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 kpẹgbẹ. Ah. Don't worry, ẹ jọ ha mu ẹ. Emi wẹ a wi wẹ gbe mẹ a de yọ ha mu ẹ. Wẹ na wi, gbe mẹ a de le nu ẹ, ẹ mi, ọ gbe mi wẹ. Ọ vbe ye rọ. Ẹhẹn, a de, a de, to wa, a de, a de, a de, a de. Wa ru Osa vbe uyi! Uyi Osa! A de, a de, a de, a de, a de. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Etẹn ni kpia, etẹn ni khuo. I wẹ ne uwa do gu mwẹ kpọnmwẹ Osa vbe ẹse ne Osanobua ru mẹ. Wa hia rẹn mwẹ o. I ke ta ẹmwẹ na, ẹse ne Osa ru mẹ na, ọ mwẹ ehuan ne wa ho ne uwa gu mwẹ sẹ. Ghọghọ, ghọghọ, pastor mwẹ ghọghọ. Wa ru Osa! Iran ni wan, ẹ i re nọ. Right on. Ukpo ehan, ọ ye na, ne I la owa ọdọ, ọmọ, I ma miẹn. The devil is a liar. A ghi gie mwẹ khian, wa gan, ẹ i khin. I na viọ egbe pastor, I na pastor ghe ne I ghi ye. Ọdafẹn mwẹ, ọ khian rhie okhuo ọvbehe, ọ khian do rhie ba mwẹ owa. Ẹ pastor na wẹ ne I ghẹ gbe okhuo. Iran gha na erhunmwu mẹ. Yes o. So far ne I gha rẹn vbe iyayi, ọkpa nọ, I gha rẹn vbe iyayi ighẹ Osa gha sẹtin wẹ. Ọ na wẹ I gha mu awẹ vbe ikpẹdẹ imiọn, I gha rre uwu uga ne Osa. I ye owa o, evba khian gha ye. All night, all night, all night, all night. E all night, ọ vbe deba ẹre. Pastor na, ọ na wẹ irẹn gha na erhunmwu ye emwi ọghe irẹn, irẹn ya winna mẹ. Oh, hallelujah. I ghi sẹ owa na tama enọ rhie mwẹ ye owa, na iwinna kẹkan ye evba ni, ẹmwẹ nọ ye. Hallelujah. I ghi tama, ọ ma vbe gbe odẹ yọ, ọ na wẹ ne I gha khian, ẹ i na rre emwi mwẹ, I na gha rrie esọsi. Wa ru Osa! I ghi sẹ esọsi, etẹn mwẹ, Osa na winna iwinna ẹn, ọ na la egbe pastor, ọ na winna iwinna ẹn, wa ghi danmwehọ sẹ. Ẹdẹ ne okaro, e pastor, ọ na ẹko wẹ khuẹrhẹkhuẹrhẹ. Ẹdẹ ne ukpogieva, ọ na ya tọn kherhe. Ẹdẹ ne ukpogienẹ, ọ na gha hiẹ yọ. Ọ ghi te gba ikpẹdẹ imiọn, emwi ne I gualọ sẹ ọmọ obọ. Wa ru Osa! I na wẹ he imẹ ọkpa ẹtin họn nọ na. I gha ya kpọnmwẹ Osa, I vbe kpọnmwẹ pastor ne ọ do ya winna iwinna rhie egbe mwẹ. Ne uwa gu mwẹ kpọnmwẹ pastor. Rẹn ọ ghi zẹ ghi vbe ghian okhuo. Pastor. Kpaegbe, kpaegbe, kpaegbe. Wẹ sẹ, pastor. I ka wẹ egberra. I gha ye sẹtin wẹ, pastor nọ wẹ emwi o. Ọ ka wẹ egberra. Ọ ka wẹ egberra nẹ o. Ọ gha ye sẹtin wẹ. Okhuo, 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 okhuo. Ọ ka wẹ egberra. Ọ ka wẹ egberra nẹ. Ọ gha ye sẹtin wẹ. Okhuo, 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 okhuo. Ọ ka wẹ egberra. Ẹghẹ ne ọ ya tie Jesu rre, dẹdẹ Jesu rre dẹ, dẹdẹ Jesu rre dẹ. Ọ na tie Jesu rre, Ọ wẹ egbe rre. Gare, ya khian o. 2000 years ago, ọ ya rre, ọ wẹ egbe rre. Ọ wẹ egbe rre. Ẹ na. E pastor wa nẹ. Imẹ hia tama uwẹ na. E pastor wa nẹ, ẹdẹ ọre. E pastor mọ wẹ kha na. Pastor wa nẹ. Ao, ufiẹlẹ wa nẹ. Ufiẹlẹ. Gele ya, Jesu rre, dẹdẹ Jesu rre dẹ tata. Dẹdẹ Jesu rre. Dẹdẹ Jesu rre emwa na 2000 years emwa na. 2000 years. A i bi, a i bi rọ bi ra. A i bi, a vbiẹ, a i sẹtin ka. Inu ukpo ọ agbọn, ọ ma gbe vbe agbọn. Inu ukpo. E pastor ma ni gbegbe ẹguẹguan vberriọ. Ẹghẹ ọ ya gbe. Ẹghẹ ọ, Jesu rre. Ọ wa gba wulo. E pastor wa, wẹ miẹn pastor gba wulo nẹ. Wẹ miẹn pastor gba wulo nẹ. Ọni anointing. Ọni anointing gba wulo ni. Mẹ wa ghe ku ẹre da o. Mẹ ya ho ladian. Kẹkẹ okhuo ne ọ ko fi gbọ na, okhuo mi yin ni. Jesu rre, Jesu rre. Mẹ wa ghe rẹn. Mẹ ne tobọ imẹ ne ọ ta ya gọ ghi mẹ. Mẹ wa khuọ. Imẹ wa khuọ. Mẹ wa gbọ ka egbe mẹ. Ighẹ ọ sẹ. Ẹgbẹ pastor ma guan vberriọ. Ọ ma guan. Eni ẹdẹ ọma. Uwa gua church ọvbehe a yo. Imẹ khian tama uwẹ na, uwa mwẹ ehọ ya. Du mwẹ ehọ wọ. Ẹdẹ na mẹ a wa rrọọ, ẹ la church na, wa wa la church na. Afọ ne uwa wa van gbo. A wa gbolo. Ku wẹ ke pastor ko, a wa gbolo. Rhunmwuda wẹ, okhuo ne ọ rre owa ọdọ, ẹ pastor wa mu. Ẹ lọghọ wẹ ya ke church ọvbehe. Mẹ, mẹ a ke church ẹdẹ ọkpa mẹ wa ke ẹdẹ rẹ, ẹdẹ rẹ wẹ ya gba. Mẹ, ẹdẹ na ke ẹdẹ. I gha lele Osanobua, Osanobua la gba wẹ. Jesu rre, wo wẹ, wo tọ, wẹ yẹn na, wẹ yẹn na, wẹ yẹn na. Ladian khian. E pastor wa ni ọmwa, ẹdẹ na mẹ a rre na wa ni, abọ ne uwa wa bọ, wa kpolo wa eva. Yẹn wọ. Ma blame wẹ. Wọ, mẹ tama uwẹ nẹ, uwa mwẹ ehọ ya họn. Sam. Sam. Wa ha na. Wa tie Sam, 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 Sam. My brother, ẹ i ovbi ọya mwẹ tie wẹ, landlord mwẹ wa worry nẹ. 6 months ọ i wa ye nẹ, ma i rhie igho nẹ. Irẹn wa lọghe mẹ, rhunmwuda ọnii na, ọ di oko wa mẹ i lala wa, I ghi mẹ lo diba la wa ni, rẹn rhie quick notice ne imẹ, di mẹ rre owa ni, di mẹ ghi rrọọ nẹ, landlord mẹ ma, my brother, ogue wa ye, egbe wa wọ mwẹ. Ọni landlord wẹ? I bet you, my brother. Mo gba mẹ ni sẹ. Sam. Sam, ne imẹ tama uwẹ na, ọre. Mẹ gu uwẹ guan na miẹn wẹ, wẹ gu imẹ a rre, imẹ ya pay landlord mẹ. Wẹ gu imẹ mu igban ne uwẹ si, iwinna igban wẹ tọ mẹ. Ọka, oli yoko wa liba ẹre la owa. Okay, problem i rrọọ na. O, dọ ni wẹ tọ mẹ, nọ shaking na. Sam, see matter. Wẹ gu imẹ mu igban ne uwẹ, ma tẹ mwẹ ighẹ landlord mẹ. E chairman wẹ ima do miẹn evbare tu. Ẹ go gba gberra ma rre emwa, ma tẹ mwẹ igban. Iye mwẹ. Kai! See matter. Ẹ nọ ta na. Kai! Iye mwẹ. Oh boy. Oh boy, abeg. Wo gia kpa mwa na rre. Iye mwẹ. My brother, I wa dry. One naira gu mwẹ. Imẹ wa, I wa mudia. Eleven gu mwẹ, my brother. Abeg, you know now. Okay. Iye chairman mi, ira wọn gele khin. Okay, Idoboro, let's move. Ẹwaẹn bẹdoku, yakpa. Hello. Epa Domo. Yes, Epa, ma finish the job in Epa. Yes. Epa, e gate man ghẹ na wa ladian. Vbene ọ wa ladian, I wa ya kalo isi yọ ẹwẹ, ọ na wa de vberriọ, ọ na wu. The chairman ghẹ na wa rọnmwẹ gedege ne ọ do emwi ne ọ sunu. I na wa kalo isi eva yọ ẹwẹ. Epa, ọ wu nẹ. Ọ wu nẹ, Epa. Osagie ọ ya rre obọ kan, ọ wu nẹ, Epa. Okay, Epa. Pistol eva ni, ne I viọ rre. Okay, Epa, I dee, wa mudia, I dee. Hello, bike man, bike man, oya. Move, move, move. Bike man! Lẹwa, gu ẹ, mẹ ivie, mẹ ivie. No, pistol man, no, no, this year. I know that guy number. I no worry, we go collect am. Ya igbe. Ah, ah. Ya suẹ vbe na, ọ ma na họn, I rhie ọna nẹ. Wa, I te rhie ọna nẹ, rhie ọna nẹ. Osato. Ẹ sikọdọ. I sikọdọ. Wọ. Ẹ, lare. Iran tie uwẹ vbe owa Isasegbe ne uwẹ do wọ gbe kpale ma, ma lele iran. Ẹ o, odọvbokhan na ne ọ ma ma nọ rre emwa na. Dọvbokhan nọ khin. Ọ ma nọ amwẹ Osa. Dọvbokhan nọ khin. Osagie nọ nian. I, Osagie. Mẹ te wẹ emwi ọvbehe ne ọ fọ na wa la wẹ gele ne wa ladian na. Ẹhẹn. Emwi a gele, emwi a gele dee, a rere, lare. I wẹ ne I tama ruẹn, ẹko sẹ ovbi ẹre Osa nuẹn ya gbọmwa. U gha wẹ ne irẹn gbọmwa ye ọrhu. U ẹko tobọ wẹ bu ẹre. Ya miẹn igho wa rhie gun mwẹ nian. Vbene na rriọ, a mu ikun ima eha vbe owa na vbe ẹdẹ nẹ na. Ne I na tobọ mwẹ bu ẹre, u ho imẹ yan owa. I gha vba ni vbe ẹghẹ ne u ya mu owa nẹ. Yosato, ya solo nuẹn, Yosato. Yosato, I wẹ a solo nuẹn. Ma dẹghe wẹ, wa khian do nẹ igho, wa do rẹn do ya nẹ igho. Wa khian de aba na yan, kọke vbe community, Ekubiọn. Wa rẹn do ya gu mwẹ ya nẹ mwẹ igho wẹ, ne I rhie nuẹn ne u ya dẹ. U ma dẹghe wẹ, vbene na rriọ, vbene u ma na miẹn igho ni rhie rre, a miẹn egbe. Ọ gha ọmwa tama uwẹ wẹ ne uwẹ zighi evbare vbe owa, oghe nọ. Rhunmwuda okpia ne ọ ghi rhie okhuo ye owa nẹ, ọ rẹn wẹ ọ gha rhie evbare ne ọmọ, kẹkẹ vbe amwẹ. Ghẹ, I wẹ ne I do tama ruẹn, mẹ guẹ ne ọ mwẹ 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 owiẹ na. Lare, si wẹ wu wẹ hẹ wẹ nian, I khian la owa ne I ya mu egbe ne I ya rrie ẹki, ne a rre evba. Dẹ, I wẹ ni, dẹ, uga, uga. Dẹ nọ na yo sa. Ifi wẹ. Isu wẹ. Ifi wẹ ya sa. Lọghẹ yi. Iyọsato vbe gun vbe rre akpa. Ya isu ekpo duma na ne ọ ma miẹn. Irriọ gha talakpa nẹ. Irriọ na gba nẹ. Ọ rhie agbọn rria nẹ. Mẹ wa ya kiri. Uwẹ rhie. Uwẹ mẹ te di na nia. Eh, now. Uwẹ mẹ ke wa di na. Eh. Ẹmwata nọ ni mẹ ho na. Gbe egbe wa gu mẹ. Vbe mẹ khian khian vbe gbe izẹkọ nia. Ma. Hihi. Vbe ọvbokhan khin kha ẹn nia? Vbe ọvbokhan ghi ye ẹn? Ọvbokhan wa viọ egbe ua ghẹghẹghẹ, ọ viẹ ghẹghẹghẹ, ọ viẹ ghẹghẹghẹ. Gele. Ẹmwẹ ne ya tuẹ nẹ, ẹwẹ, a ma miẹn emwi ne ọ ma sunu. Wẹ yo ya tuẹ nẹ? Vbe imẹ wa họn obọ obọ ni. Ọ ma keke mẹ a ta lele, da dunu khẹ wẹ, izẹkọ wo, vbe mẹ ma do mẹ ya o dẹghe, ehọ ẹkan ya họn, ẹ mẹ ya ba sẹ evba. Unu wa. Mo kpa gha nọ nia. Okpa na khian. Eh. Olofo, suspect you. Tọ yọrọ khian. Ọ vbe gẹdu nọ. Okpa na di na ọkpọ na tọ vbe khan. Wẹ tọ na vbe lele yo a khian. Mẹ yo. Tọ vbe lele, ọ vbe gẹdu nọ. Ọ vbe gẹdu nọ. Ọga fo ya na. Ẹ wo nọ rọ ọriọn ni. Ẹ ba rọ wo. Ya ja sọ. I ma rẹn wẹ ne ọ ghi zẹkọ nia. Wẹ. Kere wẹ mẹ. Ẹ igho. Ediọn mwẹ ima ghẹ ọtẹn erha mwẹ, ne ọ ke guerre, ẹ i miẹn ikpakpa eha kherhe bọ. Ẹ wẹ ma kherhe ikpakpa eha. Iye o, zẹkọ, zẹkọ. Ah, ọtẹn mwẹ, ẹ ghi viẹ, rhunmwuda wẹ, nodẹ, ọ wa tama imẹ sẹrriọ wẹ, vbe emwi ne ọ sunu. Mẹ te wẹ ọghe nọ, rhọkpa ghi rre nia, o, ero ya gbe vbe owẹ, I ghe gbe ne u mu irẹn wẹ, ẹmwata ẹ i kere nọ. Wẹ obọ ya sunu hẹ, rhunmwuda wẹ izẹkọ. Ah, no. Ọ wa kakabọ da. Kai! Ọ wa di mẹ, ọ wa da mẹ ya sunu. Very sorry. Hey. Ọ mẹ wa miẹn emwa nodẹ. Imẹ wa miẹn nodẹ na. Edo wa gbe awọ. Osanobua gu yu wu na. Oha! A khẹ erha ne ọ wu. Ne ọ ma wu na gha yan na. Hai. Erriọ uwu na wa sẹ. Erriọ wa sẹ. A nẹ ye otọ, a hiẹ ye otọ. Uwu na wa. Asa. Uwu na wa okiekie ẹre. Ẹ o, imẹ vbe te ivbi nia, ivbi yọ rre, ẹdẹ a vbe gbe, awọ ọse mwẹ, ne ima gba mu yọ, ne ima gba ku, ne ima gba rhie evba kugbe, awọ ghẹ, uloko ghọ wu, vberriọ. Udọẹn, egbe ma rran ruẹn, dede egbe rran ruẹn, wẹ mu emwi ne u ta. Wẹ ye egbe uwẹ ya giẹ, wẹ ye egbe uwẹ ya giẹ wẹ, wẹ gha tobọ uwẹ wu. Emwi a kherhe ẹta ya ẹse rre. Eya. Egbe ọ na miẹn. Ẹ, egbe na miẹn, emwi a kherhe ya ẹse rre. Ọ ni wẹ bẹghe iwu na. Iwu, wẹ ọ ka gu mẹ. Ẹ? Wẹ wẹ kpọlọ ya. Ẹ. Wẹ ka gu mẹ. Ọ kpọlọ ya kua. Wẹ da mẹ wọ ni sẹ. Wẹ ka gu mẹ. Wẹ wa gu mẹ. Ọ wa. Wẹ ya ni sẹ kọrọ di mẹ orhiọn. Iye mi a wẹ. Wẹ da mẹ sẹ kua. Wa fẹ kua. Zẹkọ da mwẹ gbe. Ọ vbe di mẹ na. Ọ rọ mwẹ gbe ra vbe ago. Uloko. Wa ma emwi ne ọ wi mwẹ. Ọtọ ni ima gba, ni ima gba ta. Ni ima gba si ima vbe agbọn vbe te a gbe. Wa ta vbe gbe gha okiki. A na vbe fi ọmọ fẹ ye ọmọ na. Na hi mi ẹdẹ. Ọmọ wa wẹ ni ẹ ifiẹ. O, Zẹkọ. Ọnise, ọnise, Zẹkọ. Ọnise. O, Zẹkọ ne ọdọ mwẹ. Ọdọ mwẹ. Deghẹ imẹ wa mu uwu na nian, deghẹ Eni vbe rhie odukhunmwu ma ye otọ a? Hia. Ma vbe a hia, zẹvbe ọvbokhan ọsima. Ma vbe ya kodekode, ma vbe ya ru iyobọ vbe nuẹn. Ma vbe ru iyobọ vbe nuẹn. Ah! Mẹ tobọ imẹ, uloko tobọ ẹre, I gha ru ya fẹ nuẹn. I gha kpe eke, I gha kpọn unu ẹn, I gha yo erhan nuẹn. Ihu ya sẹ egbe ọghe ne u taba ọghe bed nọ rrọọ. Wẹ wa sẹ ne iran ni mẹ. Zẹkọ. Ọnise, Ọnise, Ọnise. Zẹkọ. Vbene I ye ni, yẹn vbe ta ne iran vbe sẹtin vbe ru mẹ vbọ. Vbene imẹ ye, mẹ te ru eni ya fẹ. Emwi ọkpa kẹmẹ khian te ru emwi ya fẹ ne uwẹ ta ni. Ọ ghe wẹ a lovbiẹ ke ọmwa ni, a lovbiẹ ke ọmwa ne ẹdẹgbe ni. Mẹ a wa sẹtin wa wọ ni ẹdẹ wa gbe. Ya gele sa wọn ne ẹdẹgbe, u wa tuẹ yẹn ẹdẹ wa gbe. Imẹ miẹn ọkpa uwu uwa eva na, ne ọ khian sẹtin wẹ, ne ọ da fo lele wẹ. Wẹ dọlẹ ma ghe na. Ẹ wẹ ti yan wu lele. Ima wẹ yan lele mẹ gbe. Ọ si ẹre na, a wẹ ti yan wu lele ọ da fo mwẹ. Iyan ne ya ye wa. Wẹ na ne ma ye ne lele gbe a ye ni nọ ye. Ẹghẹ vbe yọ, ẹghẹ vbe yọ, ẹghẹ vbe yọ. Ọ ghe ne u taba ọdẹ mwẹ, Sọnni Aye. Sọnni Aye, ma ọ te vbe rre evba. U na gha wẹ u zẹdi miẹn ọrọ ghe u banọ vbene Zẹkọ ya banọ. Mẹ ba bẹghe ọvbe nọ. Ma ya. U zẹdi, u zẹdi. Ma fi emwi ọbalọ. Ma fi emwi ọbalọ. Mẹ wa miẹn ẹre na, I gha fi emwi ọbalọ vbe bu ẹ. U gha tie ẹbọ ni Zẹkọ wẹ, I Zẹkọ ọmọ agbọn. A gele wa wa ẹre yọ ọnẹ dẹgbe. Ẹdẹ agbọn na, u la vberriọ yi ẹre. Ẹ ba bẹghe. Ẹ mu wa, Zẹkọ ne ọ wu ọ ya vbe miẹn oya na. Oh. Mummy, mummy. Ezẹkọ, Ezẹkọ, Ezẹkọ ma gbọgbẹ nọ, ọ na gbọdọ gele. Ọni ma ya na. Ọ si wa ma. Ọ ni ma mu sọ na. Ọ bi ọmọ kpo, ọ bi ọmọ kpo na, ọ ke kpu isẹ nọ. Ọ ke bi, bẹbẹ de, iya wa na gbọn. Ọ na. Ọ ti sisẹ wa nọ. Ya gba. Zẹkọ, Zẹkọ. Ma fi ọna kere ọ tota wọn. Wẹ wọ dọ wa o. Ọ ka yo. Mọ ka yo, u zuọ. Ẹ bẹ wa da jọ wa vbe la. Mọ ka yo. Bye bye, bye bye. Wa de ki no da. Osagie. Igho wa nu mẹ, Osa nu mẹ, ọ ma wọn asa Osagie. Te erha mwẹ rrie owa na, ọ wu sẹ mẹ, mẹ ọ rrie ẹvbo uku. Ọ na wẹ ne I ya koko emọ, ne I ya koko amwẹ. Osagie, ọ ma unu rrie owa mwẹ na mẹ. Ọmọ ya sala owo, igho ne iran dughu gua ne ovbi a dee, ma miẹn. Wa ye obọ gunu evba. Do be va gunu ẹre. Ẹ nọ ke so egbe iwan na. Ẹghẹ ya ẹghẹ ya so egbe iwan na ma mwẹ. Osagie. U wa wu o, u ma wu o, u khuọnmwi zẹto, u ma khuọnmwi zẹto, igho ni u wa rhie mẹ. Vbene u ma na rhie mẹ, gbẹdẹ a kẹkan rhie nuẹn. U mwẹ igho, u miẹn igho ne u rhie ne iran gbọn ike ikhuo ni rre ẹdogbo na. Ni ke bian bẹn, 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 ọ ye ẹgbẹe odukhun, u miẹn igho a zẹ ne iran. Vbene u ma na rhie igho ni mẹ, u wa rhie emwi, u wa rhie igho ne u kere, rhunmwuda wẹ, igue ọghẹ ke wẹ, I tama wẹ nẹ. Igho ne iran do ghe gualọ gie egbe erha mwẹ ya nọ. Wẹ wa gbe mẹ. Iloko, bọhian. Uwa ni wa do ta fa yi ba, ọ ma la wa. Bọhian. Kọ. Wẹ khuẹn ni mwẹ ma gba gui. Ẹ, ma gba gui, karo. Awowo, ẹ do gbe yo. Ha, la wowo. Sẹmi a e. Vbe mẹ rẹn gha ru mẹ ghi kun na, vbe gbe uwẹ. Wẹ hẹ wẹ a? La wowo. Iye erha mwẹ ya rinmwian wẹ. Iye iye mwẹ ya rinmwian wẹ. Osa gba ne ọ ya gbọn ye ẹrinmwi. Mẹ ya rinmwian uwẹ ne u la wowo. Sẹmi a. Ẹ do gbe oghian wan ye ọmwa ru. Ẹ do gbe oghian wan. Rhunmwuda wẹ, ne imẹ i wa ye na. Eke ne u mudia yi, eke u khian na gbe oghian wan, ẹ u ye. Uguigbe. Ọ na sẹ emwi na tu wẹ, uwẹ ma na huẹn nian. Wa gui, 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 gui. Ah. Lare, do tae wẹ, I ku ima eva na, egbe wọ wẹ, egbe ma wẹ mẹ. Rhunmwuda, u yan ma mwẹ wẹ, wa rhie mwẹ. Ọ khan wẹ nẹ. Ọ khan mwẹ nẹ o. Vbe ọ ghi mẹ, ọ ma he khan mẹ. Ọ khan wẹ ba. U yan ma mwẹ wẹ, wa rhie mwẹ. Iyan ghi a rhie wẹ. I do tama. Imẹ he tama wẹ na. Unu vbe ya ta wẹ a rhie wẹ ni. Ẹ i gbe ya ta na wẹ, mẹ ghi rhie wẹ hiehie. La wowo, sẹmi a. Sẹmi a, la wowo. Ẹ do gbe oghian wan. Wa daji. Daji. Uzọmọ sẹ nẹ, vbe ukpo isẹ gbalaka, u do khama mwẹ wẹ, u gu mwẹ ne u ya mwẹ ya ru. Evba ne u re nẹ, ne u kpọkọ yi nẹ, da ne uwẹ wẹ nọ i do vbiẹ ọe. Da uwẹ wẹ nọ i vbiẹ ọe. A do ọmọ nọ tama mwẹ wẹ, uhunmwu ne u rhie mwẹ ya ru, ni kpa, ọni mẹ, I vbe ke rhie, wa rhie mwẹ, u wa rhie mwẹ. Wẹ tama wọn. Asan na ya gbe ẹwe, ẹ wia suẹ. Asan na ya gbe ẹwe, ẹ wia suẹ. Ọ gha ghẹ ẹwe a dẹghe asan ne ọ ghẹ balebale. Ẹ o khian. Vbene uwẹ ye na, mẹ a tama uwẹ na wẹ, wẹ ghi rre eva. Ọni mẹ. U gha kpa, e by force, ẹ wẹ hia kpa. Mudia wẹ, enu wẹ mudia yi, u khian gbe okhian wan nọ. U gha da ukpisẹn gbalaka, ẹ u gbe owa mwẹ. U gbe ukpisẹn gbalaka, igho do kpa. Okpia ne ọ rhie okhuo ukpisẹn gbalaka. Okhuo ma na biẹ nẹ, ẹkhuẹ. Ẹkhuẹ. Ọ wa ma zẹ, ọ ma inu tae na, ọ wa ma. Gu tama wẹ. Oke, ẹ ma na miẹn egbe, ukpo odo, ọ khian khian. Wọn, ọ wẹ ghi rhie mẹ, ọni mẹ, enu wẹ kpọkọ yi nẹ, u kpọkọ yọ nẹ, u gu rhie mẹ, enu wẹ kpọkọ yi nẹ, ọ ne u wẹ nọ rhie enu wẹ kpọkọ yi, u do tama mwẹ, wa ba mwẹ. Uwẹ ru gbe wọn, uwẹ ru wa gbe wọn. U gha kpa, emwa guan, emwa guan, iye rhunmwuda wẹ, eke wẹ gbe egbe yi, ne ọ ya gbe okhian wan nọ. I kevbe ẹkpo ma biẹ owa na, mẹ wa yọ, ya yọ, ya yọ, ẹkpo. I ya te ẹghẹ u si mwẹ la. Ẹhẹn, ẹ na gele wẹ iran rhie igho mwẹ mẹ. Ede ni sẹ evba ni ghẹ dọ mu ẹmwẹ ne ọ ta sẹ. Your oil. Osagie wo? Osagie. Ẹ wo gbala rẹ o. Osagie wu yọ wa gbala rẹ o. Ya rẹ tọ na. Vbọ sunu? Epa, vbọ sunu? Osagie ọba wu yọ wa. Heu. Osagie ọba wu yọ wa. Osagie wa ye wu. Ijo. Ọ ma la tie mwẹ ne iran do mu. Job eva gu nuẹn ni. Vbene emwa ma na mwẹ osa nẹ, iran mwẹ eke ne iran mu orinmwi ikun emwi ẹre vbe. Ọmwa ne ọ wu wẹ a i si osa. Wẹ ghi gie mu a hia. Wẹ mu a hia. Ẹ mu a hia ni, a do wa vbene uwa ta, wa wa la ọdọ mwẹ rre. Wa wẹ, wa ya sa mẹ. Wa rhie igho nọ mẹ, mẹ ne uwa rhie mẹ. Foolish. Filo, lare, lare. Owa na, ukpẹdẹ fo wa ye na ya wa le ma gbe uwian ni, e dede ma vbene ọ ya wia. Ọni wẹ wa si mẹ gbotọ. Ọ wẹ wa si mẹ gbotọ. Wẹ ma vbene ọ wia na. Wẹ ma rẹn ọghe Osato ku emwi ju wa. Orinmwi. Wẹ na miẹn orinmwi, a dia orinmwi ne vbe khu ye owa. Etẹn na tọ vbene ọ rrọọ owa. Ne ọ khuọnmwi igho ighẹ Osagie. Ọ wẹ irẹn mu kun ne emwa ne yan ghẹ ghẹ ọ mwẹ ọghe uki eva. Ọ na wa khu ẹre ye uwa. Ọghọ ma na ha yọ osa ne iran mu egbe ra. Iran ma na ha yọ osa ne ghi irẹn mu ne iran. Ọni okpia ọ di yi. Ọ wa khu emwi ye owa. Ẹ wo na wẹ yi. Owa ne ọ je ne ọ vbiẹ. Ọ wa si mẹ gbotọ ba. Ne ọ na rhie evbare. La wo la. Khian gẹlẹ obọ na. Ọ di yi ọni okpia. Ọ di yi. Epa, epa, dọmọ sa, dọmọ sa, epa, dọmọ. Epa, ichocho kpọ ma gba yo nian. Church ni kha. Ọ gha re vba yo. E church dan, ẹ i wa nọ e church uwa ni. E church ne uwẹ wa yo ni, ọ ghe dan nọ. E church uwa ni ne uwa yo vbọ o, ẹ i ya khare, ọ wa nọ rrọọ ni, ẹ i dẹ. E church uwa ni ma. E pastor uwa na gba wilo. Ọ na ye kpoli ẹkẹ, ọ na ya gba wilo. Ẹ ghi emwa ni si wan lele. Ọ wa mu epapi iran, ọ mu epapi iran, ọ na wa gba wilo lele, ọ na wa gba wilo lele, ọ na wa gbe emwi iran, ọ na wa gbe emwi iran, ọ na wa gbe emwi iran. Mẹ tobọ imẹ ne ọ ta ya ga ghi mẹ, imẹ hi ẹkua. Ma wẹ pastor uwa ne ọ ye okhuo gbe wẹn, wẹn vbe ọ ta yan wẹn a tie ẹre. Epa, ẹghẹ ni gha ni khin. Ẹghẹ ni gha. Ọ mwẹ program ọkpa ni ma ru vbe church. Ọ ya mwẹ te a gualọ wẹ rrie owa, I wa kpọnmwẹ Osa na miẹn wẹ vbe odẹ. Ọna ni ma khian ru na epa. Ee, ọ khẹke ne a rre evba. Rhunmwuda ma ka rre evba vbene ọ gberra ni, ọ siẹ. Emwa ne ọ khuọnmwi, e pastor wa ru vbene na. Iran ye wa khara, egbe a rran iran, a vbe zẹ, e ya ka ye egbe iran rre, epa, ọ khẹke ne a rre evba. Emwa ne ọ khuọnmwi epa. Gu mwẹ tama ruẹ, rhunmwuda uwa ru pẹpẹpẹpẹ. Gu mwẹ tama ruẹ. Ovbi ọkhan ẹ wẹ khin. Uwẹ vbe Jesu na, ovbi ọkhan khin. Rhunmwuda wẹ, imẹ ye tuẹn, a da bi mẹ. Vbe erha mwẹ ke kpẹ ogho lele church. Gbogho, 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 gbogho. Ijesu dee! Ijesu dee! Erha ya kpẹ, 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 kpẹ. Erha imẹ tobọ imẹ ne ọ kpẹ ogho nian, ọ fi ya. Jesu na vbe na ye guan na, Jesu ma rre. Ọ ye de ba. Wẹ tobọ uwẹ nian, a vbe biẹ uwẹ, wa ke ta wẹ Jesu de, Jesu de. Jesu vbe na ye guan na, Jesu ma rre. Epa, ena ya sẹ mẹ na vbe ne uwẹ a dee. Ikpere ọ ya wa, ọ ya ikpere. Epa, erriọ, ọ keke ne uwa dee, mẹ tobọ imẹ ọ rhie guẹ na. Epa la, ẹ vbe wẹ te erriọ na kpa nuẹn nian. Iwẹ ne u ya fi aro sẹ wẹ ya fẹ a dee. Epa, la ọ mianmian nuẹn rre. Ọnii rhie ma wẹ, epa fu wa ne ọ fi werriẹ nẹ. Ọ fi werriẹ nẹ. Osanobua gbe asan nẹ. Iye, epa. Osanobua gbe asan nẹ. Ọ gbe nẹ. Vbene Osanobua ma gbe asan, mẹ ya gbe la evba. Epa la ọ. Osanobua na gbe asan nẹ. Ọ keke ne uwa rre evba. Ya do danmwẹ. Ẹhẹn. I do ghẹ. Epa la ọ. Ko yọ. La ọ. U si biẹ nẹ. Epa mẹ biẹ. Epa la, ẹ mẹ ya rre o. Ẹ ya rre. Fi aro sẹ wẹ bẹghe. Ẹ ma, biẹ ma nọ. La uwu ta kevbe a sẹ evba o. Ẹhẹn, du ma biẹ. Ẹhẹn, wẹ iran do. Ada ọmọ wẹ mi ọ ye wa lẹkulẹku. Epa si iran ne uhunmwu dan gha nọ. Ughẹ, gha gie ẹmwẹ emwa na. Ya danmwẹ ghe. Ẹhẹn, erha Osato. U rre emwa na. Vbene a na miẹn wẹ, wẹ imẹ a gu wẹ gua, wẹ vbe ne imẹ ta. Ighẹ nẹ, ẹdẹ nẹ na ghi sẹ. Ẹdẹ nẹ na ghi sẹ, rhunmwuda ke imẹ ke ọmọ, ma mẹ te ya rre uwu ẹwia vbe nian na. Ma mẹ te ya rre uwu ẹwia vbe nian na. Ya rre emwi ni kpa. Lare, u ke kpa. U ke kpa ye Osato. Gberra vbe owa. Ne u le evbare mẹ, ne I re, ne I miẹn te I ya lele otọ esagiẹn ni wu ye ọmwa owa, ne ima ọnii a sa iran rre, ne I gu iran khọn. Ekuekue mu uwẹ ghi du, a i miẹn ne ọ ghi na ẹmwẹ ọmwa. Ekue muẹn, ekue muẹn, wa wa ghọghọ ye ne u ye na. Mẹ mẹ du uki na rhia ne u si, igho ọ yọghọ. Mẹ rẹn. Mẹ wẹ yọ ya na. Wẹ na, wa gbe mwẹ gbọmọ. Osato. U gha gbe mwẹ, wa gbe mwẹ gbọmọ. Gbe mwẹ gbọmọ. Osato. Gbe mwẹ gbọmọ. Ya. Gbe mwẹ gbọmọ. Osato. Ya. Ya. Kiri. Osato. Bọ ya je. Emwi ne ọ gba sẹ mẹ na gba sẹ uwa. Ne ọ wẹ ye. Oyin rẹ, ọ khui mu ju owa. Oyin. Ọgọ, ọ wẹ irẹn mu orinmwi nẹ ne ọ yan. Osato. Iye, ẹ wia, wẹ wẹ avbe ọbo ne ghẹ ni rre ẹdogbo na. Ekita vbe izobo kẹkẹ vbe ọkhọkhọ kẹkẹ vbe orukhọ ne iran do ya da. Ọ zẹ ne u na wẹ I ya rhie eso, ẹ tọ wia, owa mwẹ wia. Osato. Iye. Orinmwi nọ hẹn do ha sa wẹ na. Nọ mẹ o. I wẹ te kpa vbe iguere, I vbe do hẹ wẹ Ẹdo. I ghi vbe dẹ ne amẹ ne guọ wẹ egbe ye owa. Uhunmwu mẹ guọrọ na o. Usun wa nu mian nu. I mwẹ obọ vbọ, I mwẹ owẹ vbọ. I ya fẹ ko kpare kọrọ igue mẹ ya tota. Iye ghe ekpa. Ekpa. Ekpa je. Iye. Lare Osato. Iye ra. Lare Osato. Osato. Iye, iye, iye. Ya lele uẹ, ya lele uẹ. Osato. Iye, iye, ya lele uẹ. Osato, do lele ẹmwẹ. Ugu vbe ne I miẹn te iran lọghọ Osagie lọghọ ma avbe iran rre do wẹ iran do mu ikun emwi ye emwa na rre. I do rhie evbare. Ọmọ na rhie igho mẹ ne imẹ, wa yọ kẹkẹ yi. Ighian ne iran ni wẹ miẹn rhie ikiọ kẹkẹ piẹn rhie ikiọ. Iran do ya khin fertilizer ya ya ke emwi na kọ vbe ugbo. Iran khian yes. Erriọ a lọghọ ẹsẹ. Ẹghẹ ne Osagie ma na wu, ọ rẹn emwi ne ọ ru. Ikhuo ya ni rre ẹdogbo na ya fẹfẹfẹ. Ọ ghi igho bọ, igho bọ, igho ne ya fẹfẹ kebe ni bọ mwẹ, ni bọ mwẹ yẹgbẹ ghe odukhun. Nonsense. Emwa na gele vbe wia. Mẹ te vbe die emwa na ya nẹ. Iran vbe, wẹ ọre iran rre wẹ ne iran do mu iran, ọ nene owa vbe wia. Mẹ, ọ rhie akpan rhie avbe ọdekọn gbọn avbe mẹ, ẹhan vbe ne ọ ya gun mwẹ khọe. Uloko. Oyo ọkpakọn. Enọkpa mwa di ẹfu vbe ẹvbo na dẹdẹrẹdẹ. I wẹ Izẹkọ ne ọ wu, ọvbokhan ẹre ye yi dian owa ẹre ya viẹ kasọn kavan, rhunmwuda ọdafẹn ne ọ wu. Wẹ ne ọ mẹmẹ wẹ ya rrọọ ne ọ sẹtin ya wẹnrẹn yọ, wẹnrẹn ye iran o, vbene ọdafẹn gha wẹnrẹn ye iran o, ọ rre agbọn. Ah, vbe ọ mwẹ na yi? Vbe ọ mwẹ ne ọ mu yọ ẹre na? Eo, de emwi ọkpa ne ọ mwẹ ne a na miẹn wẹ ya rrọọ ne ọ sẹtin wẹ, ọ de iwinna ọkpa ne ọ winna yi, ne a miẹn wẹ emwa vbe sẹtin ru. Ẹrọ. Uwẹ na kha wẹ ọ ghi Izẹkọ vbe ya viẹ vbe. Ẹ vbe ọsẹ vberriọ, wẹ ọ ghi Izẹkọ, vbene a do fi ebanbanna, ọ ya suo vbe idin. Iye nia o, iye nia o, iye nia o, ma miẹn wẹ Okhuo ni, ọvbokhan Izẹkọ ni, ẹ i vbe gbe yi din ni. Ya viẹ na wa ẹre. Wẹ ya wẹ. Ẹ na. Wa ye sẹtin ya wẹ. Wẹ ru mẹ sẹtin a? Awa, wa ye sẹtin ya wẹ. Bẹs, gu mẹ ni mẹ ti ru nia. Ọ wa dia ẹvbo orhiọn, ọ zẹ na miẹn wẹ ọ so vbe idin ni. Mẹ nọ, mẹ ukpakọn. U sẹtin ru wẹ. Kpọlọ rre. Mẹ nọ, kpakọn, mẹ guan. Udi gbe o. U ru mẹ sẹtin. Udi yi. A sẹtin wẹ, na miẹn wẹ ghi la evba. A ya wẹ vberriọ. Dorian ni ọtọ nia, ne ya tẹ ya guan. Yẹrẹ nọ rre nia. Ya yo, ya rre, ivẹ ko. A la fi uta na wẹ. Wẹ wẹ tẹ vbe kere, ya rhie igho rre. Wa tẹ vbe kere, ya rhie igho rre. I wa bọ ẹdẹ rre rriọ, a sa yọn yọ. Obọ mu wẹ. Mẹ gha sọrọ uwẹ, uwẹ do tu wẹ. Wẹ rẹ nọ ni mẹ a. Mẹ mwẹ owa nia, wẹ ghi mẹ mwẹ owa. Ughegbe nọ, ovbi mwẹ ne kere rhie mẹ na. Ne ru ẹre ogbọghọ ye ọre wẹ a khian. Ẹ rhie owa. Wẹ do na mu ya sẹ owa. Mẹ vbe do wẹ kpe mọ mọ ma wẹ. Ọ ma kpa, a rre ba, unu ava. Unu a na police dog. Ẹ kue. Ma blame wẹ na. Ayọghọ mẹ wẹ ta ye wa. Wẹ vbe rhọgọ ọkpa, wẹ vbe rhọgọ ọkpa ne a wẹ miẹn. Sẹkọ ne ọ tọ mwẹ. Wa de nian ne u do rhie mwẹ lele egbe. Do rhie mwẹ a rhie emwi ne u ye. Dọmọ ne uwẹ si mẹ ala yi. Dọmọ ne u khian sẹtin wẹ, vbene uwẹ ya wẹ ne imẹ ni. Ẹrọ o, wa de, wa do rhie mwẹ lele egbe. Sẹkọ do rhie mwẹ lele egbe, do rhie mwẹ lele egbe, a rhie emwi ne u ye. Do rhie mwẹ lele egbe o, Sẹkọ. Dọmọ ne u mu sẹ mẹ ala, Sẹkọ. Ọvbokhan mwẹ ne Gẹsi. Mẹ nọ Izẹkọ. Zẹkọ. Zẹkọ. Ẹhẹn. Wa wu nẹ nian. Ẹgẹgẹ. Wa rhie emwi ne u ke dee. Imẹ do tie uwẹ lele. Awa ẹmẹ. Vbene agbọn na rhie rhie imẹ sẹ na. Ọ wẹ na wẹ imẹ wu ne imẹ do lele uwẹ a rrie. Ẹgẹ ne ehi mwẹ kha ima ẹsẹ. Lare. Ẹsẹ ne Osa kha ẹre. Awa. Lare. Ẹ o. Lare. Ẹ o. Ẹdẹ ma ẹsẹ. Wa ghi lẹ rrie. U ma wẹ gba agbọn na wọ wẹ. Ọvbokhan.